Nobena kang Patriarka San Jose, kaya katamong patulunan. Hilagining ipa ang puning anak, ang puning banalay Espiritu, Amen. pamanising kasalanan, ginukong Kristo sa salpantayanan dako at panaligan, mga palsintan lakwas king sablang nano. Patawaran mo po ing sabla kong kasalanan, at anguwan mo na ako kining sukulan ning kasalanan at karalumduman. Aslagan mo ko sa aking sala ning malmong grasyo, bara ka nga suywan ampon apuryan manggaman king alananga. Amen. Panalangin aldo-aldo king Joseph pa. Lubos mayupaya at alanganggang Diyos. Ipananing pakalulu at Diyos ning sablang tula, at king uli ning tunemong pamalmaligid, king ikakayap ning tao. Inari mo pong depatan, king ing kabubugtungan mong anak, mikatawan niyang tao, king kalinis-linisan ng atyan, Mariyang kasantusan-tusan, king kayo payana, king mataluktok mong kabyasnan, pinili meng may pepaigit ka ring sablang lalaki, ing Patriarkang San Jose, baning maging tunay esposo ning indong birhen, at king lubos, apamanupad, king katungkulan ning metong atune iba, iningat ni inganak mo. O Diyos sa igpa, king uli nito, pigkaluban meng dakalagrasya at ngeni, tinepu, pepanuknangan king banwa, king taluktok at trono ning ligaya. At antining iting kanunuanan a santo, tunay king patulunan, ipanigapukupuke ko king balikdan ako ning alanganggang kayap mo. Ipatawad mo ing kasalanan ko at layon mo kong yuli king sampat ang maging panibatan nitang alanganggang tula. Kapigaganakan king mumunang aldo. Isan Pablo sa Sabiana, kinging taong mapangayong tuliran, mabibiyeyo king kasalpantayanan. San Jose tunay ang tawong mayap, may pili ang migit karing sablang lalaki, ban maging talaingat ning induning Diyos, may piliya uli matibe king kayang kasalpantayanan. Dapat iting pangapili, may kiyaduangan kasubaling tetagan, at sika ng lub, ban lubos maniwala king kalinis-linisa ng Maria, inyang milam nanyo. King pungol alilong na ning Espiritu Santo. Makiduang kasalpantayanan king tubod ning Diyos sa king lalabangan, ding animal, at ding mumuna ng diling dalo ning pastol ning Bethlehem. Makiyaduang king makasupapasubaling sala ning Espiritu Santo. Makiduang matatag akasalpantayanan king tiplad ning labuad ning Egypto. Baning itakas at isalikot king kasbuning ari apapapate king Diyos anak. Makiduang matibe kasalpantayanan inyang iyase magmulayang mitatag kapamintuan king Nazaret. Apenesena king Indu at king kayanganak, uli naniti iyose, mayaw siyang tawong mapangayintuliran. Dapot nanuing ulagana ning mikakarakal apapuri kang Jose, nung ilimpita mo iting sablang may palyari, king telaga at seryane ning banal ay Espiritu. Pamibuli, at ikabininyagan, nano at nuanti karagul at katibe ing kekang kasalpantayanan. Makanano mong tatanggapan ing kapagsubukan at telaganing Diyos para keka. Matibe ne kaya ing pundasyon ning kekang kasalpantayanan, banalang persang makalasak kanite,
banlalong tumibe ing kasalpantayanan tamo, nga tamong sumabi kang San Jose. Panalangin king mumunang aldo, o misna degulan a santo, uloranding mapangaintuliran ang mabibye king kasalpantayanan. Gisingan mo king kekeng pangatawo iting masampat akaniwan, talakaran misang mitmong katatagan ing kekeng kasalpantayanan, maging sagisag nesa ning kaya kaming kapasnawan at sikanan king hanggang kapagsubukan ning biye. Iti sanang kasalpantayanan mi maging panibatani ning maglapog grasya at tumayid kaya kami king biye alanangga, alang kapupusan. Amen. Ipami at ikabanwa, may sambanyang lagyo mo, datang kaya kami kayarian mo. May pamintuan ng lumo, kete sulip, antibanwa. Ingka kanan mi king aldo, aldoy biyem kaya kami king aldo ngini. Patawad mo kaya kami ding sala mi kaya ka. Anting pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami. Mga mo kaya pa'y Saul kintok sununay ka. Bus mo kami king sablang marok. Amen. Bapo Maria, metno ka king grasyang ginawa kaya ka, no ang kakaring sablang babayin, wanya pa naman yung bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria ng Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king ipampon, king anakampon, king banale espiritu. Antimoy sa jarang ligay, bat king kamumulan, ngayon at kapilan man manggaman king alanganga. O katula ko, kasi kay irug-irug kung tangalan, ngayon nga kakit da kang misna, king kalam at grasya. Nuan ka ring sablang angeles, ampong santos. O kanuanan ning katawan mong malinis, ang mabi altar ning Diyos, aparati ng pighiligan ning kalinisan a ostyang manat busking meto ketawan. Nuan laring mata mong minunang diling menakit king materang paninayan ding tao. Nuan laring labi mong minuma king lupa nitang era kararagling alapitan ding angeles. Nuan laring balugbog mong maralas makaramdam king malaasbok ng Jesus ketang makayamang amanong tatang. Nuan niya yung dila mong maralas may kisabi kang Jesus. O katula ko, kasi king ika ing makalmang pinili ning Diyos, dapat king pangatas atungkol. Dapat ganakan mo sa maligayang santo, king mapalad ka. Nung makasaplala ka, king matas akamalan. Lasa utang mo iti, karing makasalanan. Uling nung ingpin ing pamanatbos na kaya katamo, esa maging pungul ing anak, king Diyos, at emo naman sa akay man, ing kinawulmet sinese, king pagalmot puyat. Inyapin ampunan mo kesa kaluguran na santo, idaon mo sa ing pawas mo't pagal, kalangkap ning kakamalkamalan na daya ning ginutang Jesucristo, ulining pangkabos ding kaladwami. Emo kesa po pabustan malugod ming santo, panlualo mo kesa kabaning biyemi at ampunan mo kami, lalong-lalo na king kamatayan mi. Yanasa. Mesinda ka ampong misdan inyang ikit meng milamnan. Esposa mong kalinis-linisan. Bista timtiman kat banal, king antikaniting sindak. Ita king kaya kang mimingat, king angel na, pepaulat meging tao yang matuyag. Oo se esposong banal, ning induning miglalang, king biyemi at kamatayan, ilalo mukit ampunan. King lagyo ning ipampo ning anak po ning banal na espiritu. Amen. Indunga
musing kedaralung ban adwan mo king Diyos kekeng kailangan. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Panalangin miya bansaming beitan at ding sablang bansa dyan mong kapaldanan. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. King lagyonig pa ang puning anak, ang puning Espiritu Santo. Amen. Kapatad, antimong anak ning nuwan ay induta mo, makatipon ta arap ning mapagmalang larawan. Baanang parangalan tayo at manalangin para hanggang kailangan tamo. Uli na ning eta matampang anak adwan tamo, ing pakalulot kapatawaraning Diyos. Mapamakalulong ipa, tinubod me ing dibinong anak mo. Pan at busana kami kapamilataning kamatayan at pangasubling mebye. At bandi na kaming bayong bye. Uli na niti, gawan mo kaming anak mo. Ban mikakalugod kami kang Kristo, emo may katapilan king milabas a panawon. Kailingwan mi iting matas adangalan. Mi kasala kami karing kekeng kapatad, lebas tanganan da ka. Mapamakalulong ipa, patawaran mo kami, king pamanisiming mataktak king kasalanan mi. Adwan mi ing pakalulwan mo kami, mi biyebye kay sana kapilan man, antimong tunay mong anak at tapat. Maria ngalang dungis, talaning munag, me piliba, yuying pamaglalang, magdalang ta, gumpelaban king marok, ampon pamanat bus, king ketawan, damdaman mo, sanaing kekeng dalung, lawen maiting, yatong tilpakan mo, iyat-yat mong, gamat mo ke kamingan. Maria ngalang dungis, induning Diyos, parangalan, mike kang kalinisan, ing Diyos sana, iking pakaluluan, panwalo mo, kesa induming malam, saupan mo kami, manggaman kapilan, damdaman mo, sanaing kekeng dalung, lawen maiting, yatong tilpakan mo,
Iyat mong gamat mo ke kamingan, Maria ngalang dungis, induning Diyos. Panalangin ning nobeno. Pakamalan ay induning alanganggang saup, manibat king krus. Yesus binyena kake kami, ban maging indumi. Ikay maganak ang dili, ing malugod dili karing sablang indu. Malugod mo keng balikdan ikaming kekeng anak. Ngining adwan mi ing kekeng saup, king hanggang ang kailangan mi. Lalong-lalo no, inyang atsu kapaketi king yato. Kaluguran na indo. Biryan mong dinake ka king kasakitan na ning kekeng anak. Ulining sikanan mong ibat king kekang kasalpantayanan. Ampon kapanaligan king lugod ning igpaning Diyos. Tinggap mo ing keyang kaburgyan, anggyang emu atalus. Ikamiman at ingkeng krus ampon kapagsubukan. Paminsan-minsan may bugnaking misaldak a kapibabatan. Lusok ming pakamalan na yindu. Idake mo kami king maragul mong kasalpantayanan at kapanaligan king Diyos. Ipaganaka mo kaya kaming alangpat na, ing lugod ning Diyos kaya kami. King pakibatanongan ding panalangin mi, king bage anong makanano lang lusok makakayap kaya kami. Pasiknangan mo laring puso mi, ban adalami ya ing krus, antimo ing dibinong anak mo. Saupan mo king makatalos, king nanumang darake king krus ng Kristo. Alang sala ing dumakaya naman king pangasubli ng mebye. Luso kapakamalan ay indo. Neng isipan mila ring kekeng pigagap. Emo pebos dyan ing kalingwan mi. Ing kailangan dingadwa. Maragulalugod mo karingaliwa. Saupan mo kaming ayapusan dako. Kabang manalangin kami para king kekeng kapagnasan. At para ka rin kapagnasan daring hanggang at tsuketi makipagnobeno. Pagamuamu keko kekengindo. Ing saupan mo kami sanang magdalang kapasnawan. Karing masakit ampong magingalo. Dinan mo lang kapanaligan ding kalulu at dingalang kapanintunan. Pamatulan mo ring malungkot. Maging mayansa ing kasakitan ding maliligalig. Ituro mo ing katuliran karing liligalig karelo. At ibalik mo king Diyos detang hanggang linabastangan kayo. Lusok pa kamala na indo. Saupan mo kaming mangilag king kasalanan. Amikawani kami keko. King ibpang at yubanwo at king balang metong at metong kaya kami. King mitmong kapanaligan keko. Bibili mi ing sarili mi. Lalamning mantong mapanlualo mong indo. At panatag kaming manalig, king mayupaya mong kasaupan. Amen. Panalangin para king pibale-bale. Induming alang agpangsaup, pinilira ka, kang reyna ning kaya kang pibale-bale. Bindisyonan mula ring kaya king pamilya, king malusok mong lugod indo. Manano sanang ing sakramento ning kasal, bukluran na lang matalik ding miyasawa. Ban kanita, manatili lang tapat king metong at metong kapilanman. At mikalugudla, ang timonong makanano ing lugod ng Kristo king Santa Iglesia. Bendisyonan mula ring sablang pengari, luguran dalasan at pakamalan ding anak, penibala na karela ning Diyos. Ibiyara sana parati karela, ing alimbawa ning tunay biya Kristiyano. Sa pamula ang paragul, karing anak da, king lugod at takot king Diyos. Bendisyonan mo ngan, ding anak, banluguran dalat igalang, ang pamintuan ding karelang pengari, king malugod mong kalingapan, karin mila lalong ipanabala rin kaya nakan ngeni. Dinan mo kengan masabal king dapat ming dikilan,
Bangawan mi ingkekeng dake, kanita maging santungan nening kapayapan ingke kaming pibale-bale. Antimo ing sarili yung pibale-bale karin Nazaret. Ika ingke kaming uliran. Saupan mo kami, bandagol aldoldo ing tunening lugod king Diyos, at kareng paraming tao. Para kanita, ing katuliran ampon kapayapan, masayang mag-ari, king kabiluganing pamilya ning kayatawan. Amen. Kaya duwanan kinginduning alanganggang saop, Santa Maria, Ipanalangin mo kami, Santang Birhen kinaglingalang bakas kasalanan, ipanalangin mo kami, kekengindu ning alanganggang saop, ipanalangin mo kami. ikeng makasalanan mamasa kami keko, Malugod ay hindu, saupan mo kami. ban maging tapat kami, karing kekeng pangako inyang may binyag ka. Malugod. Malugod ay hindu, saupan mo kami. Ban mikapnuan kami king Espiritu Santo at maging matatag kaming talapatuto king lugod ng Kristo karing hanggang tao. Malugod ay hindu, saupan mo kami. Ban aldo-aldo lalo kaming maging kawangis ng Yesus antimoyi ka. Malugod ay hindu, saupan mo kami. Ban maging mamu kamit mapakkumbabalob antimoying kek ang anak i Yesus. Malugod ay hindu, saupan mo kami. Ban pitakutan mi ing pangabating naning pamakikaluguran mi king Diyos kabang-kaba, pauli naning kasalanan ayemi sinisi. Malugod ay hindu, saupan mo kami. Ban paratiming pagdulapan ing pakalulunat kapatawaran Kristo, king sakramento ning pamagkumpisal. Malugod ay hindu, saupan mo kami. Ban atalus mi king Diyos magsalitaya kaya kami, karing mga palyari king biyemi aldo-aldo. Malugod ay hindu, saupan mo kami. Ban aldo-aldo manalangin kami king mitmong lugod at kapanaligan, lalong-lalo na king oras ning tukso. Malugod ay hindu, saupan mo kami. Ban atalus mi ing ulaganing pamangamba king Diyos, pamangyamba king Diyos, abe-abe king Eucharistia. Malugod ay hindu, saupan mo kami. Bandagol ing lugod mi kang Kristo, ampon karing paraming tao, kapamilataning maralas apamakinabang. Malugod ay hindu, saupan mo kami. Ban igalang milaring katawan mi anting santungan ng Espiritu Santo. Malugod ay hindu, saupan mo kami. Ban magkapilit kaming maging tune Kristiyano, kapamilataning malugod ming masabal karing aliwa. Malugod ay hindu, saupan mo kami. Ban ipakilala mi ing dangala na ning pamagobra, kapamilatanan ning pamanyapat mi karing mismong obra mi, king mitmong sipagan at kalawsan na loob. Malugod ay hindu, saupan mo kami. Ban patawaran mila, manibat karing puso mi, retang linabastangan kaya kami. Malugod ay hindu, saupan mo kami. Ban akilala mi ing dewa kananing pamagdulap, king sarili ming kapakanan, ning atinamang mapeperwisyo karing aliwa. Malugod ay hindu, saupan mo kami. Ban gunyat kami para king matulid apamilaganap, king pibandyan na niting yato. Malugod ay hindu, saupan mo kami. Ban idake milaring aliwa, king gelingan mi para king ikasaplala na ning komunidad. Malugod ay hindu, saupan mo kami. Ban tanggapan mi ing kekeng katungkulan king komunidad, king espiritu ning tapat apaman yuyu. Malugod ay hindu, saupan mo kami. Baning banalay espiritu, tarianet pasiknangan ing kaya katamong Santo Papay, Papa Francisco, ding obispo at ding pari, lalong-lalo na yung kaya katamong kura paroko, iyamong may Ocampo. Malugod ay hindu, saupan mo kami. Bami pagkaluban kaming dakalabukasyon, king pamagpari at biye religyoso. Malugod ay hindu, saupan mo kami. Ban adalamiyo ing belwan at lugod kang Kristo, karetang epa makibalo keyo. Malugod ay hindu, saupan mo kami. Ban king nanuman ato tuklas dat, apalpalto kaya panding tao. Baluming kilalanan kinging Diyos, yang meging upaya kaya kami anpon king sabla. Malugod ay hindu, saupan mo kami. Ban king oras ning kamatayan, makasadya kaming lungob king karinaning igpang at tsubanwa. Malugod ay hindu, saupan mo kami. Ban kanita matya kami at yuking kayapan,
kapayapan at pamikasundo kang Kristo, anpon karing paraming tao. Malugod ay Hindu, sa upan mo kami. Ban mi pamatulan kami king kamatayan daring pakamalan mi king bie, paulining kapanaligan mi kang ginong sinubling mebie. Malugod ay Hindu, sa upan mo kami. Banding kapatad ming imayango na bie, agad na lang midakayanan king pamasublid ang mebie ning anak mo. Malugod ay Hindu, sa upan mo kami. Ngini tahimik tamo pong manalangin para ka ring sarili tang kapagnasan. Yan po. Banala Maria, saupan mo kami karing kekeng kailangan. Ipanalangin me ing kabilugan na balayan ning Diyos. Manano sanang mipayabot ngan kaya kami ingalang hanggang saup. Ginu, pinyemay Maria kaya kami. Ban maging induming makatalagang sumaup kaya kami. King balang pinandit. Ibiya mo kaya kami ing grasyang magsakdal kami. Kaya king nanumang kekeng kailangan. Amen. Induning Diyos, induning Diyos, nanumoy nga dwan mo. Aliwaing bangdining yato, yaning tulang ko kupas o. Induning Diyos, induning Diyos, oy niingimbot ko. Inganak mong mal, ake kang kakaulan, Jesus abandi mo. Induning Diyos, induning Diyos, ani ko king malat. Ipakit meing anak mo, anong no komi sadsado. Induning Diyos, induning Diyos, oy ningadwan ko. Nung miras nasa ing tauli kong oras, agad meng pakit kaku. Panalangin a kapasalamatan. Ginoong Jesucristo, tunay at yuking kasantusan-tusan ay Eucharistia. Sa sambanda ka, metulaya ing ibpa, inyampoy ka, mikametong kayo, at king kapamilatan mo. Pakikasundo na ing sablaking sarili no. Ipagkalub mo kaya kami ing grasyang tunay kapasalamatan, para king hanggang depat na ningigpa, para kaya kami. Laus ke sana lub magsalbat karing kasalanan mi, at layon keng gawang kapaglarinan para kareti. Kapamilatan mo, pasalamatan miyo ingalanganggang ipa, para king kalam ning bie. Lelangana ing sablang makapagmulalang bagay ke tiyato, para kaya kami. Abalo milasanang gamitan masalese, ban kapamilatan da, daguling lugod mi para keko. Babo ning sabla, pasalamatan miyo ing ipa, ing tinubod na kakaya kami, bilang pekamaragul diling tanda ning kayang lugod. Ban ikabos na kami at kingalanggang lelangan. Kapamilataning kamatayan mo't pangasubling mebye. Pasalamatan da kagino, ing binyeme kaya kami ing mismong indumo, ban maging induming alanganggang saup.
Manano na sanang ding dakalakalam at tinggap mi ulining kekeng pamamalitan. Alalong lalo na ulining pamagnobe nami. Di na kaming lalong maragul a kapanaligan. King malugod ng pakalulo ning Diyos. Ampon king alangga ng saop. Ning malugod mingindu. Daptan misana kapilan man. Ing banal ng kaburya ning Diyos. At manatili kesana king lugod na kabang-kaba. King kabanal-banalan at Trinidad, Iba, Anak at Espiritu Santo, miyabyeing dangalan, ligaya ampon kapasalamatan, angga king alangangga. Amen. Panalangin para kareng masakit. Ginong Jesucristo, piyako mo rin kekeng kasakitan, at pisanan mo la rin kaya kaming kalungkutan. Ban ipakit mong masala kaya kami, ing ulaganing kainan at kapibabatan ng tao. Malugod mong pakiramdaman, ding kekeng panalangin, para karing masakit. Ipagkalob mo deta sanang hanggang ating kapanandaman. Pahuli ning sakit, akilala raking makabilang lakaring mepili, ausan mong nuwan. So pamulang makatalos, king kayabe mula rin kekeng kasakitan, para king pangakabos ninyato. Amen. Manalangin tamo. Ginong Diyos, kapamilataning misteryo ning kamatayan at pangasubli ng mebyening bugtong mong anak. Depat mo ing pamanabos king ketawan, king mit mong kapanaligan, papasyag mi iting misterios, king sakramento ning Eucharistia. Saupan mo kami, bandagol, alang likat, imbunga ning dapat mong pangayabos, kapamilatan ng Kristong Ginoo. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinner, now and at the hour of our death. Amen. King lagyonig pampo ning anak po ning Espiritu Santo. Amen.
Maya pabak po karing sabla, kaniting bandalamisa, yabe talaking kakatamong panalangin, kapasalamatan at special intentions na po ring Barrio Bulawon, Sis Josephine Fernando, Sis Alicia Yumul, Brother Ronnie Sunga, Sister Emily Maniakop, Sister Rizalita Pineda, Sister Merlita De Leon, Sister Antonia San Diego. Kanya mo naman po ring Summers Homeowners Association o ring Showa Community, kaya beta mo. At para King San Rafael, Lolita Garcia, Romeo Santos, Diana Rose, Kimberly Cruz, Kennedy Santos, Kambeda ring karelang pamilya. Thanksgiving mo naman po para kang Sita Celis, Erwin Dizon. Special intention, Encarnacion Bernardo, Jessie Salak, Maria Norin Mendoza, Juanita Abalos, kami rin karelang pamilya. Para kang masayang kebaitan ng Kerabel, Mikael Robe, Olivia de la Cruz, Ryan de Malanta. Quick recovery ng Luz Viminda Madarang, Andre Louis Pineda at Iliwayway Espiritu. Yabetala naman po rin kaya katamong kapatad miyang unabie, para kang death anniversary ng Alicia, Juanita, Emmanuel, Agustin, Rosalinda. Para kang 9 days ng Rustico, Armando, Ernesto. 40 days ng Policarpio, Ernesto. Leonor, Noli Sr., Edwin, Herminia, Matilde, Rustico, Ernesto, Marino, Florentino, Vicente, Roman, Enriqueta, Napoleon, Maria, Elena Magdalena, Gregorio, Bonifacio, Fernando, Lorna, Meliton, Francisco, Aida, Jovita, Pedro, Roberto, Javier, at dingaganaga ng kaladwa, Kim Purgatorio, at lalong-lalo na natangala ng makaga nakakarela. Miyerkules ng katlo ng Domingo ng Kwaresma, mumunang aldo para king nobenaryo ng kapagmasosyan para king kapiesta ng San Jose. Talakad tapo ban, idalit impamuklat. Iting panahon na karampatan, iting panahon ng kaligtasan, pamanalangin at pamagayuno, ingke katamong kapanayan, iting panawuning kabanalan, iting panawuning kaanwanan, masampat at tapat kapanisyan, yang ke katamong kayausan. Iglagyo ng ipampo ng anak, kampo ng Espiritu Santo, Amen. ing ginumanatili kaya kayo. At kaya ka ang timurin. Pakamalan kong kapatad, kaniting misa, umpisan tayong kaya katamong kapagsadyan para king kafiesta ng San Jose, ing malapit na santo, kimbalang metong kaya katamo. Iabi talaking kaya katang panalangin, ding kaya katang kaparokya, king Summerfields, king Barrio Bulawon at king Barangay San Rafael. Batangan pong maging karapat-dapat si Siyantala pa at panyawad talang kapatawaran, ding kaya katang kasalanan. Ikang minyeka rin kautusan at tuntunan amit mong katuliran, Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Ikang dinatang baniganap at tupad king batas at king turuda ring profeta, Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ikang kikilalang peka maragul ka ring tutupad at mituturing makanyan ka ring batas, Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Ing Diyos sa mayupayang tutu pakalulwa na katamo at kimpangapatawa da ring kasalanan tamo'y dala na katangan sana king biye alanagga. Amen. Manalangin tamo. O Ginong Diyos, king alanangga mong kabyas na ng ponlugod, pinili may San Jose maging esposo ning Nuana Virgen Maria, ingindu ning anak mo. Akamtan mi sana ing kasopan ding panalangin na king banwa at tamasan naman ing kalingapan na keti king yato.
iti nga naduan mi, king kapamilataning ginuming Kristo ng anak mo, amabibiyet magari kambe mo at ning banal ay Espiritu, metong mo king panga Diyos, manggaman king alanangga. Amen. Pamamasang ibot king libro ng Deuteronomio. Deti ilaring amanong sinabi ng Moises king balayan. Ngeni o memalening Israel nga ng Moises. Pamintuan nyo langan ding kautusan at tuntunan at tuturo ko kaya kayo. Ban kayo mate at kaya kayo yang abandi ing gabon. Ababiyan na kaya kayo ning ginu. Ing Diyos daring makatuwayo. Tiro ko langan kaya kayo ring sablang kautusan at tuntunan nung makanano na lang sinabi kanako ning ginong kanakon Diyos. Tuparan nyo lasana king gabon at luban nyo banbandyan. Pamintuan nyo lasanang mitmong katapatan. Banakit da ring alawang bansa ing kabias na niyo at beluan. Potang damdaman da nala reting kautusan. Sabiyan da, tune biyasayo iting maragula bansa at atinyang pamanalastas. Ninumong Diyos na ning isa numang maragula bansa ing malapit at agat ng makibat potang mamawusta mo. Bukod mong ingginong kaya katamong Diyos. At isanong maragula bansa, ing atin kautusan, at tuntunan amit mong katuliran, nung muring binggitan kungini kaya kayo. Dapot mingat kayo at maging alisto, kabang biyeyo. Pota akaling manyularing bage, ayakit daring matayo. Sabihan nyo la karing anak yu at karing apuyo. Ingamano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Dalit apakibot, purian me ing Ginoo o Jerusalem. Purian me ing Ginoo o Jerusalem. Purian me ing Ginoo o Jerusalem. Purian me ing kekang Diyos o Sion. Yaing matibe karing kekang pasbol at bendisyonan na lang kekang anak. Purian me ing Ginoo o Jerusalem. Potang mutos siya agaditing matutupad ketiking yato. Antimong bulbul tupa at yelong paralano. Antimong alikabok ning sasambulat na. Purian me ing Ginoo o Jerusalem. Paralano ing amano ng Akob, ding tuntunan at kautusana kang Israel. Karingaluwang bansa iti nagewa. Ero kakilala, ring utos na. Purian me ing Ginoo o Jerusalem. Parangalan tayo po yung may pabalita. Ligaya keka o Ama nuning Diyos. Ligaya keka o Ginoong Hesukristo. Emubukod kintinabe yang mabibye ing tao, nuneking balang amanong manibatan king asbok ning Diyos. Ligaya keka o Ama nuning Diyos. Ligaya keka o Ginoong Hesukristo. Ing ginumanatili kaya kayo. At keka antimurin. Pamamasa king maya pabalita agpangkang San Mateo. Ligaya keka o Ginoo. I Jesus nga nakarigkayang alagad, ayo isipan king dinatangko baking payalan kabaldugan ing kautusan o ing turu daring propeta. Dinatangko, eban payalan ko lang kabaldugan, nune bako lang iganap at tuparan deti. Ing katutuan sasabihan ko kay kayo,
Matdaya maning banwating yato di metong atuldik o metong mangmalatinang gulis ning kautusan, eya mabura, hanggang e matupad ing para sana. Uli na niti, nino maning taong labag, agyang king malating dili kareting kautusan at iturunay makanyan karingaliwa, mabilang yang mababang dili king kayaryaning banwa. Ing ninumang tutupad kareti at iturunay makanyan karingaliwa, ita ing makilalang pe kamaragul king kayaryana ning banwa. Pakamalan kong kapatad, ing mayap ng balita ning kikatamong kaligtasan. Kapurian kaya ka, O Kristo. Mayap pa morning, Maya pa morning po. balo nung din damyo na ining kwento ngayon, yatimpukan mga duwang kapampangan, mahataktak lang kapampangan, medyo matuana la, niya pinelargubi ng biyasang managalog, o na yung mintala kita king Manila. Aro nga na, makanangkatakan niya namin tatayid la pa mo. Basta nga na, nung nanggagawan ta, niya ikitore lalakad, linakad la. O kailangan tanda lipat nga na, ikit na la po, mintala kitang pedestrian, basta tutuki ka tamo nga na tinukilan po. Unay sakila saken. Ere po balo, makanano yung sabyan yung para. Yung para Tagalog ya nga na. Ay, tabalo yung balo ko na kenalele nga na. Makanantin Tagalugan yung kenalele nga na. O nanging kota pong tutok ng laren Tagalog, wari, sa tabi lang nga na. Nano ka no? Ay, kay kwa nga na, tutukin pumara, kinatok ya babo. Ay, tanga, mas malagwa. Katok ka babo nga na, kinatok ya babo. May kapara la. Danupano rin nga dua. Ikit day makdo. Puta ka lang Tegalugan da katakyan nga na. Ikit day jobele. Ay, yan na. Puta nga na, may pagkasakit katakyan nga na. Puta man, English lapakin nga na. Ikit day turu-turu. O yan nga na. Ituruta mo nga na, nung nanong burita mo nga na. Anyapin mintala kitang turu-turu, ikit na po. Lalo kilala rin haliwang ulam. Ikit day, sikat na sikat, tintad. Yan nga na. Unin Londo rin pera ra, sakto niyang metong order. Niya metong niya ragong order, walang mga ne. Anyapin na niyang mga anala, yang nangkilawe naning metong, managyuke katayan nga na. Pakisabi me nga na, paragdag me. Baka nakusabyan nga na. Basta nga na magparugurugo ka nga na. Uwan na bayang malunos nga na. Napin sinabi na rugo, dagdagan mo dugo nga na. Dagdagan mo dugo nga na, piulit-ulit na. Inyang ikit niya, bahit ang mangkok, may ginyang silyo. Ay niya na, digdagan napin nga na. Kaya kitakit na puro siyang daya. Dagdagan mo dugo nga na, hindi na puro siyang dugo. Kaluguran kong kapatid, neng kahi, mahilig tayong paragdag, wari, dagdagan mo nga tamo. Yung ginong Jesus kening ebanghelyong dimdam tamo, maralas, deng pariseo, ring eskriba, tutuliksan de, ing bubusbus na kaya, tutupad king batas, maralas, aldoning sabat nga na, katinupad nga na, pamanos gamat kare nga lagad, no naman tinupad nga na, karakal da beses king ebanghelyo, agad deng tiran ing ginong Jesus, na tutupad kareng batas. Nya kening ebanghelyo masala ng sinabi, ko di natangket iking yato ban payalan keng kabaldugan ing batas. Nune, dintang ko nga na, bang kanita, iganap ke, ikumpleto ke nga na, kaniting ke katamo pong kapag masusyan kikilalanan tamo na yung ginong Jesus yung kagana pa na ning batas. May nga rin mong sasabyan na dahil pariseo ring eskriba chula keni. Yako dagdagan kepa. Yako dagdagan kepa. Ang gaketang biganapya king kapamila tanan ning maragul ng sakripisyo king krus. Kaluguran kong kapatad oy ning panagkat na kay katamo ning ginong Jesus. Balamo mo rin ng pariseo, rin ng eskriba, literal. Ang gala ketang nung nanoy sasabyana ning batas. Pero they fail to recognize the spirit of the law.
yapin itay tuturuna ning Ginoong Jesus, itang nung naming kabalduga na niti, no kari nakadadala nining batas sa ini, migit king sabla. Alam mo po, balo nga kwento ko na kayo, niya nga na kami, potang usana na kintatang ko, mga na. Kaya ka diretso kay lamesa, mabarog ka, masagap ka, no ka diretso, lababo, manos ka pang gamat. Ka pwedeng lukluk kin lamesa hanggang ka menos gamat. Ba't kailangan mo manos gamat? Bakang malinis sa gamat, ka mga rinatan, alang bakterya, alang germs. Wari. Wari po, pag ganito, for hygienic purposes, lalo na ngayon yung panahon ng pandemya, agad ang sabyan, wash your hands, nga na, manos kang gamat. Pero, ayaw mo po ito nga ng tatang kanita, baluan nyo nga na, miras yan, king katang lamesa, ating hortelano, amegobra kanyan. Ating magobra, magtindaking palengki, aseli ng imayo yan nga na, dakal kapagalan, dakal sakripisyo at proseso, ing delana na yan, bayo yung miras, kening lamesa, pati nitang migluto. Anya bala mo, it's out of respect for them. Kagalangan, karela, na hindi grasyane ni nga pong Gino. At ining grasya ni nga pong Gino ngay ni, kailangan harapan niyang mitmong kagalangan. O itay bala mo the spirit of the law. Mo itang manos kang gamat nun king pamanos mong gamat, bibye mo yung respeto at kagalangan, karetang taong meging kasangkapan, bang kanitay ning pamanganay ni, mirasya, king ke kayong babo, lamesa. O ito yung tuturunan tatang. Nyapin po, bala mo ako, ay imbibe ko naman pota pong mamangan kay king kumbento, metong pong rule ko karela, yapin itang eco magdalang cellphone, keng lamesa. Kasi nakasama po tang halimbawa, mamangan kayo, takay titiyaw, takay mamyalong yaw mo pala, at suya keng harap ng lamesa, bawal po ito, wala mo kagalangan, king lamesa, king grasyana, ning apong Gino. Kaluguran kong kapatado, ining gewana ning Gino, digdagana, ang gaketang miganapya, ining banal kasulatan na ini, ining kautusan na ding Israelita ketang matuwang tipan. Iniing hamon na naman ni nga pong Gino kay katamo. Naburin sabihan digdagan me, maburana itang minuna. Digdagan me, maburana itang kadua. Digdagan me, maburana itang katlo. Ali, impong masanting analogy keni, Juarez mangeni kaya pangan, pero metong kem paborito ko, batsui. Siguro po balo yan luto yung batsui po. Suminggisa ka, bawang sibuya, sana nebang lu. Pero sundininan may panglaya, lakwas yang manglu. Ale, putang kay kanitay, kabit mo na itang babi. Ita pong kundilat nga rata kanita, ang popay itang batu, po. Kanitaya pa mo, midinan masanting akolor. Pero yan naburin sabihan, milakone lasa itang bawang, milakone lasa itang laya, hanggaking katataw yan, at supamurin itang lasa na nita. Sikami sa dininan kanita, itang bulong sibuyas, mangluya palalo. Pero yung burin ng sabihan, naburin sabihan may wala ng kwente, itang minuna mong bilog. Potang biyabiyabe ito, kanitaya pa miganap, kanitaya pa manyaman, king batsuy yaware. Makanyan mo naman king apong Gino, king pamanupad, king kautusan, mo kabuditang tutukika literally. Noon tukyan meti, at panikwanan mong akit ing kabalduga na niti, akit mo nung nanoing esensya na niti, at tutuparan mo mo itang batas no na itang espiritu na ning batas. Kanitaya tunay migaganap ing pamanupad, ang gaking tutuparan ta na pala ing kaburyana ning Diyos. Amen. Kapatading Diyos, migsalita ya kay katamo at parati yang magsalita kay katamo, kapamilataning Biblia. Adwan tamo yung ibuklat no sari kay katang kaisipan at puso, king kayang magligtas ayamano. Katangan pong manalangin, Gino, sopan mo kaming tupad at turo, karing kekang kautusan. Gino, saupan mo kaming tupad at turo, karingkya kang kautusan.
Para ka ring obispo at pari, manakitlasan ang oras at kaya panalub, ban magaral at mibuli king Biblia. Barong apakan ding karelang tawan, king amano ning Diyos, ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, sa upan mo kaming tupad at turo, karing kekang kautusan. Para ka ring pantas king pamagaral king Biblia. Dinan no sanang inspirasyon ning banal na Espiritu, bara katamong ari nan malino, at ustong pamisalese king amano ning Diyos, ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, sa upan mo kaming tupad at turo, karing kekang kautusan. Para ka ring mawu king amano ning Diyos, manakitlasan ng metong amayap a diakonong Felipe, a misalese ka ring mayap ng balitang Jesus, ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, sa upan mo kaming tupad at turo, karing kekang kautusan. Para kaya katangan, din kaya katang puso, antimoring ka ring alagad ning Emmaus, milablablasanang kabang ding kasulatan, mipalino la kaya katamo, ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, sa upan mo kaming tupad at turo, karing kekang kautusan. Tanggapan na sana ng Diyos, ing kapasalamatan ding bawat metong kaya katamo. Iulino sana king kariyan ng maligaya, ring kapatad tamong mayawon nabi, ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, sa upan mo kaming tupad at turo, karing kekang kautusan. Ngeni, aduan tamo po yung sarili tang kapagnasan. O Ginoong Jesus, o amano ning Diyos sa bikatawan tao, at di ka king kasulatan ng timonong makanano kang atsu, king konsagradong tinape at alak. Ibuklat mo ring matami, ba nakilala taluguran da ka, ikang mabibiyat magari, manggaman king alananga. Amen. Gawan meng malinising puso ko, o kakong Diyos, o kakong Ginoo. Gawan meng malinising puso ko, o kakong Diyos, o kakong Ginoo. O Diyos ko, malunos ka kanako, ulining alang ko pa sa lugod mo, ulining maragul alugod mo, wasan mo lang kakong kasalanan. Gawan meng malinis ing puso ko, o kakong Diyos, o kakong Ginoo. Gawan meng malinis ing puso ko, o kakong Diyos, o kakong Ginoo. Gawan meng malinis ing puso ko, ibayo meng pilubluban ko, kalingwan mo ing kakong kasalanan, at katapatan ibye mo na kanako. Gawan meng malinis ing puso ko, o kakong Diyos, o kakong Ginoo. Gawan meng malinis ing puso ko, o kakong Diyos, o kakong Ginoo. Manalangin kayo kapatad, bandeting kay katamong daon, matanggap la arapaning Diyos, simpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa aning Ginoo, ting dawon karinggamat mo, king ikapuri at ikaligaya ning kayang lagyo, king kaya katamong ikasaplala at ning mabilog ng Santa Iglesia. Manalangin tamo.
O Ginoo, kami sanang umenang midaon kaniting sakripisyo ning kapurian, so panda kami sana ring panalangin ng San Jose, banagampanan ming misyon na pigkatiwala mo kay kami, uling penibala ming anak mong bugtong, king makaiba ng kalingapan keti king yato. Itingan po adwan mi king kapamilata ng Kristong Ginumi. Amen. Ing Ginoo manatili kay kayo. At kaya ka, antimurin. Yak na yorem pusuyo. Makayat nano, King Ginoo. Pasalamatan tayong Ginoo a Dios tamo. Iti karapat dapat at matulid. Tunepin karapat dapat at matuliding pasalamatan sukat ang puan makakabusing pasalamatan da kakapilan man ang puan nukarin man. O Ginoo banalay pa, Dios sa malugod ang puan maganaka, ating paligayan parangalan ang puan ibansag da kang mitmong kapurian, kaniting kapag masusyan kang San Jose. Ang pataw yang banal, abinyemong maging esposo ning nuwana virhen na induning Dios, yang tapat ang puan matalinong talasuyo, apenibalan mo king pamilya mo, ban maging ipang talauling manlualo king bugtong mong anak, ami pangagli king upaya ning banal Espiritu, iki Yesu Kristong Ginumi. Ulinita kambering sablang koro ring anghel karin banwa, daralit ming kaya kang ligaya. Layon makyabe, king alangtok ng dang pamamye kapurian kaya kay niya ngamingan pupuri. Banal, banal, banal yung Ginoo, Diyos sa mayupaya. Mitmuyeng banwa tingyato, king kaya kang ligaya. Hosana king kakatas-katasan. Mapalad yung daratang king lagyoning Ginoo. Hosana king kakatas-katasan. Tunay kapin banal o ginusibol na kaning sablang kabanalan, ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa retingayin, kingambon ning kekang Espiritu man para ke kami maging katawan at daya nala ning ginuming Yesu Kristo. Inyang mi pagtaksilan niya't manyaman king lubnang tinggap, ing pamaylasa, kinwaning tinape, at kabang pasalamata na ka, pirasone, at binyene karingkeyang disipulos nga na tanggapan niya iti ikongan at kananye iting kanakong katawan amidaon para kay kayo. Makanyan mo naman kay batdang minapon, kinwaning kalis. At kabang pasalamata na kang pasibayo, binyene karingkeyang alagad nga na, kuanan niya iti, ikongan at minum ko kaniti. Iti ang kalis ning kanakong daya, ning bayo talananggang tipan, amibubu para kekayot para karing dakal, para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan niyo iti, anting kapigaganakan kanako. Misteryo ning kasalpantayanan. Ginuking kekang krus at pamanyubling niye. Kinabos mo kami, ika'y tala pagligtas, ika'y tala pagligtas, ika'y tala pagligtas, ning yato. Ini ang yaning gaganakan ming kamatayan at pangasubli ng miya darawon miya keka o Ginoo ing tinape ning biyeting kalis ning kaligtasan. Layon da kang pasalamatan uling tinuring mo kaming karapat dapat talakadarapan mo at sumuyo keka. At mapakumbaba ming pagamwa mo,
Kingi kami ngang makirake king katawan at daya ng Kristo, tipuna na kami nganting metong ng Espiritu Santo. Ganakan meo ginuing Santa Iglesia mong makalaganap king mabilugayato. Baniganap me king lugod muna kambening kaya kaming Papay Francisco at ning kaya kaming Arsobispo Florentino, pasyano yung Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mula naman ding kapatad ming metudtud na kambening kapanayan king pangasubling mie at ding sablang meyango na bie ame nalig king kekang pakalulu. Tanggapan mo sana king maslag mong arapan. Pagamwa mo mi, pakaluluan mo kamingan. Ban maging karapat dapat kaming maging karake king biela nangga. Kambe ning wana Virgen Maria, induning Dios. Kambe ng San Jose, ingmal ng esposo. Rin wana apostoles at ding sablang santos, ame matula keka king kekabaning panahon. Layon puriyan dakat paligayan, king kapamilatan ng Yesu Kristong anak mo. King kapamilatana kambenat kaya, o Diyos, simpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, kay kaing sablang dangalan at ligaya, manggaman, king alananga. Amen. Ngeni po, king mitmong kapanaligan at lugod, king ipa, maustamo, king panalangin at tiruna, ning ginung. Ipami at chubanwa, may samba niya yung lagyo mo. Datang kaya kami, ing kayarian mo. May pamintuan ng lub mo, kete sulip, antibanwa. Ing kakanan mi, king aldo-aldo, ibiya mo kaya kami, king aldo ngeni. Ampon ipatawad mo kaya kami, ring sala mi kaya ka. Anting pamamatawad mi, karing mi kasala kaya kami. Mangay mo kaya pa isaul, king tukso. Nunay ikabos mo kami, king marok. Ikabos mo kami o ginuking sablang marok, malagod mong ipagkalubing kapayapan king panahon mi, ban king saup ning kekang pakalulu, parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at mi pamingwa king sablang kaligaligan. Kabang paninayan miyeng nuwa na paninasan at panyatang ng Yesu Kristong kaya kaming talapangabos. Uling kaya ka, ing kayarian, ating kayupayan, ating ligaya, manggaman king alanganga. O ginuming Yesu Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostoles at ngayon isasabihan mo kaya kami. Ing kapayapan, lalakwan ko kaya kayo. Ing kapayapan ko, babiye ko kaya kayo. Hemo sana babalikdan din kaya kaming kasalanan. Nunelawan mo yung kasalpantayanan ning kaya kang iglesia at agpangking kaya kang kaburian, mayapan mo yung mikakapayapan at pamisan metong ya. Ikang mabibiyat magari, manggaman king alanagga. Amen. Ing kapayapaning ginu manatili sa kapilanman kaya kayo. At kaya ka, antimorin. Ipakit tapoy mikakametong tamo king kapayapan. Kapayapan po kaya kongan. Kordero ng Diyos, sa milalakoking kasalanan ng yato, pakaluluan mo kami. Kordero ng Diyos, sa milalakoking kasalanan ng yato, pakaluluan mo kami. Kordero ng Diyos, sa milalakoking kasalanan ng yato, ibigay mo kaya kami, ing kapayapan. Niyo'y kordero ning Dios, niyo'y milalako, king kasalanan ning yatun, wan laring mayawos, king dulang ning kordero. Ginoo, kumatampang tanggap kaya ka, dapat ikas may nga mano mo, kumayap na ako. Ing katawan at daya ng Kristo, ingata nakatasan, hanggang king biela nangga. Amen. Ing katawan ng Kristo. Amen.
Nung nukarining lugod at pamikalugod, karinatsuyaing Diyos, Ama lugod. Nung nukarining lugod at pamikalugod, karinatsuyaing Diyos, Ama lugod. Lugod ng Kristo, piti po nakatamo, kaya magsaya at tumulata mo. Igalang yat luguran ing Diyos Ama bien. Ating parang tao, king lugod adalise. Nung nukarin ing lugod at pamikalugod, karinatsuyaing Diyos, Ama lugod. Nung nukarining lugod at pamikalugod, karinatsuyaing Diyos, Ama lugod. Oratio Imperata. Kaya kayo pong kapatad ming at tsuking karelang pibale-bale na katanggap king banala komunyon, abayan niyo ko pong manalangin king dapat ning espiritual apamakinabang. O Jesus ko, sa salpantayanan ko king atsuka king kabanal-banalan na sakramento, kaluguran dako, maigit king sablang bagi, at pagnasan ko in tanggapan dako, dapat pauli na ningyening pinandit era kaatanggap king sakramento, umeka mo man espiritual kening puso ko. Kakaulan dako bala mo mawari at tsuka ka rin at pakisan metong keng lubusan ing sarili ko keko. Emo sana'y paintulot kapilan man ing mikawani ko keko. Amen. Oratio Imperata, o mamapakalulu, ampon mapagmalasakit ay pami, lalapit kami kaya kakaniting masipit a pamangailangan mi. Adwan mi kaya kayong kambilan at ingatan mo kami laban king COVID-19, amig dalang dakala kasakitan kaya kami at may kamatena karing dakala ataw. Adwan mi ngeni kaya ka ing balikdan mo kaming mitmong lugod at iyatsyat mi kaya kami ing makahulong mong gamat. Ing takot mi king sakit at kamatayan, alilan mong kapanayan, pasiknangan mo ing kasalpantayanan mi at palusukan mo ing masabal mi king metong at metong. Ipanalangin mi at antabayanan mula ring taong mitutukan manintun panulo para kaniting makayawang sakit at mampat king pangkalat na. Ipanalangin mi ring pekapun ming pambansa at lokal, ban mamili at salila mo karetang bakunang tutong makaligtas kaniting sakit, at gawan dayti makasalikot at bukod mong para king kapakanan ding memalen. Bendisyonan mo yung sablang pa magkapilit mi ban mapupus na iting pandemya king bansami. Ipanalangin mi laritang Dr. Narcis at ding sablang lilingap karing mi salunan, ban makasuyula karing masakit kang bening belwan at masabal. Pagkalaman mo lang kabulasan king kaisipan at katawan, pasiknangan mo yung pamagtagulaling ding sarili ra, king pamaglingap karing masakit, mula paboren miyawa kaniting sakit. Ipanalangin milaretang miyawa na, kumayap nila sanang malalagwa. Ingatan mo laretang lilingap karelo.
Pagkalaman mo lang alang hanggang kapainawan detang mayango na biye. Pagkala mo kaya kami ingrasya mo kareting masakit na panahon, pan magobra kaming miyabe-abe para karing ikakayap ding sabla, at ban makasahop kami karetang mangailangan at pakakalulu. Manano na sana paulining masabal at pamagmalasakit mi para king metong at metong, mikabyos kami ngalang kasasagkulan kaniting krisis, layon tayra na kami king pamagbayong lubat kabanalan. Itiaduan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Lalam na puning kayampunan mo magsakdal kaming magkanlong o kabanal-banalan na induning Diyos. Emo sana pisawining aklis mi kaya kaking kagulangan mi. Nunay bagkus mo kaming ikabos king sablang panganib. O maligayat kanwanan na Virhen. Virhen de los Remedios induning kapaldanan. Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mo kami. Ing panalangin kang San Jose, iba't king sulat ng Apostolika kang Papa Francisco, Patris Corde. Itangan po. Sagli po may ka-technical problem. Itangan po, bapu, talalingap ning talapagligtas, esposo ning Nuana Virgen Maria, keka, ing Dios penibala ning anak ng bugtong, keka, i Maria binili na ing kapanaligana. Kambe mo i Kristo mi katawan niyang tao. Nuana Jose, kaya kami mo naman, ipakit mo ing metong kang iba. At tayran mo kami king daklat ning biye, at ipanlualo mo kami karing sablang barok. Amen. Manalangin tamo. O Ginoo, babayo mo kami king kapamilatan dareting sakramentong magkalambye. Makapibiye-biye kami sanang parati king kabanalan ng pon hustisya. Ing mandatilang sawop ding panalangin at talimbawa ng San Jose, ing taong makatulira ng pon mapaminto, asinawop king pangatupad daring maulang misteryo ning kaligtasan mi. Itingan po aduan mi king kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. Salamat po karinga kaya betamo king mumunang aldo sana po sundo tayang gaking kasyam ing katamong pamagnovena rempong katamong mass sponsors ding Barangay Bulaon
Tempong Summerfield, Sampo Papureng, Barangay San Rafael. Dakal pong salamat kay kayo. Inginu manatili kay kayo. At kaya ka, antimorin. Bendisyonan na kayo ng Diyos sa mayupayang tutukan bering kay kong familia, kilagyo ng ipam, poning anak, poning Espiritu Santo. Amen. Ing misa mi daw ne umetana king kapayapan. Salamat, King Diyos. Payapayabak po kay kongan